B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Alors, bonheur, certes, découvrir, étymologie, façonner, grand, halo, idyllique, juste, kilo, litre, mot, nager, opacité, pâle, question, rhétorique, sentir, tordre, uppercut, vocabulaire, William, Xanax, yeux, zèbre. Un jour, je devais pas être bien vieille. Je me souviens, je regardais par la fenêtre d'une voiture. Je regardais les formes des lettres, partout sur les murs, les enseignes, les panneaux publicitaires et les t-shirts des passants. Alors je me souviens avoir décidé, comme ça, de regarder dans les courbes et les ronds, les A et les E. Et d'un coup, comme quand tu fais le focus sur une caméra, les lignes sont devenues claires. Les mots se sont transformés en mots, et d'un coup c'était des vers et des tas, des paquets qui sont devenus comme évidents. Et alors tu vois, comme quand tu fais le focus sur une caméra, c'est les gens qui sont devenus flous. Tout flou. Leurs mots à eux se sont tous mélangés, comme s'ils rebondissaient sur ma tête sans pouvoir rentrer. Et qu'après il fallait que je les ramasse comme des cartes dans le désordre, et que je les gratte comme des énigmes à résoudre, trop compliquées. Les livres, j'avais l'impression que c'était des portes, qui te téléporter dans un autre univers tellement facile. Alors j'ai fabriqué un grand château de livres, une petite maison rien qu'à moi. Je suis restée là longtemps, des centaines d'années je crois, jusqu'à sentir l'odeur des pages sur ma peau. Puis j'ai entendu des mots nouveaux qui sonnaient comme de la musique à mes oreilles. Je suis sortie, j'avais envie de pleurer. C'était doux comme du lait. Alors je les ai attrapés comme des papillons très délicats. J'ai ouvert la bouche pour répondre, mais les mots sont restés bloqués dans mon cou. Je les ai recrachés en bouillie dégueu. Plus j'essayais, plus ça sortait compact et mélangé. Dans ma tête aussi, les mots s'en mêlent de plus en plus haut, du cou à la gorge, puis les yeux et le cerveau. Et ça bloque les oreilles aussi. Finalement, c'est plus qu'un paquet tellement dense que c'est monochrome, juste un acouphène. Alors plus, mots s'enfuient peu à peu, silence. J'ai jamais appris mon alphabet. Enfin, pas à l'école. Je connaissais les lettres plutôt comme des amis, voilà. Pas dans l'ordre. Un jour, j'ai appris avec les notes. A égale la, B égale ci, C égale do. C'était plus rigolo. Je pouvais entendre amour. Et puis ça, c'est mon prénom. Dans le noir des mots, quand c'était le grand silence, certains se détachaient des parois comme des peaux sèches d'une grande membrane. De temps en temps, des branches de mots piquants, encore vivants, m'attaquent par bancs. Ils sont tranchants comme des couteaux. Alors j'attrape comme une bouée, une chaîne de lettres lisses apprises par cœur. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Anémie, Babylone, certitude, densité, écho. Ou à l'envers, Zulu, Yankee, X-ray, whisky, oui. Voilà peut-être les diluer dans l'éthanol. Encre et alcool font des volutes qui ressemblent presque à un ciel de printemps. Alors doucement, je tire sur une fibre de lettres. Je dénoue des mots. Des fois, je trouve des trésors. Des fois, des mots s'en mêlent, ça fait de gros nœuds. Maintenant, je les classe. Par les trous que j'établis dans la maille, certains mots arrivent à sortir de ma bouche, ça fait une petite musique. Je me rends compte que certaines notes reviennent obstinément. Ça fait longtemps que j'ai plus lu. Il manque mots. D'autres reviennent. Je cartographie pour faire un peu de place. Ça fait des points concentriques. Et puis ça, c'est mon prénom.